Ha? Mahal. Mingo Mouse. Wala pa mga dedications, di paano ni? Art. Driver ko, inablos mo nga gwapo. Be, pinamakal niya noon ni. Okay na na. Orange juice ni nanay. Mga yogurt section, no? Ah, Greek yogurt, oh. Strawberry shortcake. Mga tinapay. Ikot ano ni Shadow chicken chipolata do sausage siguro to mahal. Meat section. Oxtang. Wow, 2,000. Mahal pala itong Oxtang. Nag-range siya 2,047. No? Ito naman 315 ox skin pata. 160 lang to per kilo pag sa fresh. Ito naman liver atay, nakabakal na kami kagina, 100 something lang. Ini naman siya is 1.8. So tama. Tan mga tag 160 man ni siya o mga 320 ma. Hindi man magkalayo gid. So ano naman siya, bulalo. Beef tindon. 761. Ano ang tindon? Parang ligamento. Yan o. Ito naman tuwalya. Bah, mahal ang tuwalya. 400 plus o. 447. Nung sa sulod kami subong sang isandar. Wala ko naging video kaya natamaran ako. Araw beef 1.3 753 pwedeng i-beef stick. Kaso lang dito na lang ko sa kwan siguro sa Iloilo Supermart. 753. Wala pa madwa ka kilo.
makal na mo, no? Kamera siya, hindi ba lang inabdos, no? Uya. Oh. Hindi saya. Pati coffee maker, ready mix na. Nakatimpla na. Natural juice. $217. Ilan isa yan? Natural one juice pure apple. Rito 50. Orange. Tag 250 ano lang, oh. 59. Okay na naguro, ah. Wow. Sausage. Mga sausages. Chili con ko. 593 man, pero mo lang. Remember the day. Mahal ang yellow tape. Ottawa. Ba may Glen Pidich pa ako dun sa balay, ah. Mahal gali ni siya. Charlie. Hindi kitaon. Vegetable section. Daw luos na. Okay lang. So, vegetable section.
Ito mga luos na to. Mahal. Pa. Grabing mahal ng zucchini. Amo namin di siya prito, ano? Breeded. Mahal ng zucchini. Grabe. Tapos ito capsicum variety, tatlo, green, yellow, green, golden, kag red. Wala presyo daw, ayaw magpa-price. Baha, cherry tomato 241, cherry tomato nasa 310 grams lang. Okay, let's go. Anong kabilog? 289. Fuji apple. Ang mahal, no? Mahal siya. Hindi mo. 25, 25, 25, 75, 150. Mahal pala ng Red Bull. 323. $40. Dito rin 211. Dubong ta kuha ganin niyo makuha ta 211 do barato na ni baligya ako harap Sabi lang. Lain sinab okay na na hindi na maging butang tayo dito. Sige na, okay na. Blue Bunny World Class chocolate. Ano ba ito? Baskin Robbins ice cream 299. Mineral water. Blueberry sparkling water. You want to get some water? Ginger ale? Ginger ale? No, no, no. Where? No, ginger ale, I threw the box away. There wasn't any. Sprite. Anam, lain man isa eh. Royal.
64. Nachos. Favorite. Pero by this time din ako maghimo anay. Wala namang